Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 4 Avril. Nou demar bilten avek bann gran tit. Levek Dyosez Port Victoria in dan son mesaz Pak demann bann kretyen pour koste pli pros avek laparol dan sa pasaz ki Kris in fer. Levek Dyosez Anglikan li in demann tou dimoun pour gard lafwa e partaz mesaz larezireksyon, lanmour ek lespwar. SCCI i dir ki kominote biznes i bezwen sipor e i neseser annan konsiltasyon kontinyel pour ki sekter prive i kapab repran. Nou vwar detay sa bilten aprezan. Pak i lafet pli enportan dan kristyanism. I sa lafet ki komemor larezireksyon Zezi ki Nouvo Testaman i koz lo la. Nouvo Testaman i dir rezireksyon Kris ti ariv lannmen Lapasyon, vedir trwazyenm zour apre son lanmor. Pour sa enn Pak, Levek Dyosez Port Victoria, Alain Harel, in demann bann kretyen pour koste pli pros avek laparol dan sa pasaz ki Kris in fer. Depi 6 er bomaten, tou bann laklos in rezonnen dan tou parwas. Sa i siny larezireksyon Kris, vedir Pak. Levennman ki Nouvo Testaman i koz lo la ti arive apre Lapasyon, vedir 3 zour apre lanmor Zezi Kri. Pour sa lannen, Levek Dyosez Port Victoria, Alain Harel, in dekrir sa moman parey en koko ki pe zermen avek en lafors ekstraordiner. Vedir, ler sa koko in zermen, se lafwa ki pe grandi e ki bann kretyen i devret les zot lafwa ganny eklere par rezireksyon Zezi. Me se pa en lalimyer, en spotlight ki ebloui nou, en. Se en, konm dir Labib, se en lanp sur nos pas. Se en limyer diskret. En limyer ki respekte nou liberte. En, le profet Eli parl d'en briz lezer. Alor, larezireksyon, se pa en lalimyer eblouisan ki kontrenn nou, me se en lalimyer ki sisit nou liberte, e an nou lesan eklere par Zezi, nou apele a viv bann pasaz, a konstri en monn pli zis, pli solider, pli fraternel. Se sa mon mesaz de Pak. Parski levennman de Zezi, li depas le frontyer legliz, en. Mon dir aux hommes de bonne volonté, Zezi, par son mannyer viv, par son lakrwa, li anmenn bann krakman, bann fisir. E nou tou, nou apele a nou lese eklere par Zezi, e par Zezi, viv bann pasaz. En, dizon, pasaz de l'individualisme à la solidarité, passage de la haine au pardon, passage de la compétition à la fraternité. Un nouveau monde est possible avec Jésus. Pour mark larezireksyon Kris, lanmes anyel in fer dan Katedral Immaculée Conception, i fer dezyenm lannen konsekitiv ki lanmes i transmet atraver televizyon, tout an prenan kont bann defi ki COVID-19 in anmennen. Pandan lanmes ozordi, Monsenyer Alain Harel i ganny akonpannyen par Per David Alcindor. Dan son lomeli, Monsenyer Harel i repas lo lavi Marie Madeleine anver Zezi. Me Marie Madeleine, li pa au bout de ses découvertes, et nous non plus. Alors que li pe repran, li fek repran le fil de sa relation avec Jésus, relation rompue par la mort de Jésus, et renouer avec le passé, Marie-Madeleine s'entend dire par Jésus, là encore avec beaucoup de délicatesse : Ne me retiens pas, ne m'enferme pas dans le passé, car je vais, dit Jésus, vers mon Père, et c'est ainsi que par moi, le ressuscité, vous vivrez des relations vraies et nouvelles avec lui comme votre propre Père, votre Abba, zot papa avek en leker manman. Oui, Marie de Magdala, maintenant tu dois apprendre et nous apprendre à vivre autrement ton amitié avec Jésus de Nazareth qui est ressuscité. Une présence réelle, mais non pas palpable, sensible ni sensationnelle, mais une présence réelle, mais intériorisée. Jésus, le Verbe de Dieu, la parole de Dieu, comme nous dit le début de l'évangile de Jean, Jésus mort et ressuscité, nous dit un grand théologien, Jean Grosjean, nous dit que Jésus, Dieu, est à la fois la plus grande intimité que nous puissions connaître et le plus insaisissable. Jésus est en même temps, comme Dieu son Père, le tout autre et le tout proche. Et voilà que Madeleine et nous aussi, nous sommes appelés à vivre autrement notre relation avec Jésus ressuscité. Alors, Legliz pe demann bann kretyen e tou pep pour les larezireksyon Zezi Kri vin sa lalimyer pour ekler zot lavi. Levek dyosez Anglikan James Wong, li, in demann tou dimoun pour gard lafwa e partaz mesaz larezireksyon, lanmour e lespwar ki Zezi Kris in resisite e i vreman vivan. Levek Wong in lans lapel dan son sermon pandan Lanmes Pak. Normalman, Katedral Sen Pol i ranpli ek fidel pour selebrasyon Lanmes Pak. Me pour dezyenm lannen konsekitiv, fas a pandemi COVID-19, i vid. Dan son sermon, Levek James Wong ti koz lo lenportans larezireksyon Zezi dan nou lavi toulezour e ki i dir ti pou napa lavi san larezireksyon. Atraver larezireksyon, le mesaz ke Legliz, ke nou, manm di klerze, nou pas dan lemonn, li en mesaz ki ranpli avek lenportans. Nou travay, se sa pli zoli travay ki egziste dan lemonn, kot nou kapab partaz le mesaz de la bonne nouvelle, le mesaz de la rezireksyon de Zezi. Toulede lektir dan selebrasyon Lanmes ti konsantre lo larezireksyon. Levek dyosez Anglikan James Wong i demann tou dimoun pour gard lafwa e partaz mesaz larezireksyon Zezi Kris. La fête de Pâques, c'est la fête de la victoire de la vie sur la mort. C'est la victoire de la fête de la lumière sur les ténèbres. Et il est important pour nous, koman le peuple de Dieu, koman le peuple seychellois, nou resevwar parol Bondye ki rakont nou sa levennman de la rezireksyon. Jésus-Christ crucifié le vendredi saint, Jésus-Christ ressuscité le troisième jour après. E ensi, sa rezireksyon, i aport en nouvo dinamism, en nouvo sitiasyon. Lafet de la Pak, li en lafet ki demann o pep de Dieu en langazman, ki demann le pep de Dieu pour viv en lavi de transformasyon, pour en lanons, en mesaz, le mesaz de la rezireksyon, le mesaz de la viktwar de lamour sur la haine, la viktwar de la vi sur la mor, de la limyer lo bann teneb. Alor, se sa le mesaz ki tout legliz, menm si nou an konfinnman, li enportan pour nou, pour nou pas le mesaz de la vi an Zezi Kri avek tou limanite. Bann fidel Anglikan in swiv lanmes lo televizyon avek sitiasyon COVID dan pei. E Levek James Wong i swete ki sitiasyon a retourn normal byento. Le mesaz ki mwan mon annan pour lafet de Pak, se en mesaz dankourazman, en mesaz ke dan sa sitiasyon difisil pour legliz partikilyerman, plizyer sekter in ouver, legliz nou pa ankor kapab ouver. Mon lapriyer se ki nou pou kapab ouver dan pa tro lontan e ki ansanm, sa lesperans ki la selebrasyon de Pak li donn nou, li a fer nou kontinyen grandi dan lafwa. Levek Wong ti osi fer resorti ki byento pou annan lordinasyon en pret Malgas dan dyosez Anglikan Sesel e i dir ki pou servi kominote Malgas isi. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz pour tou Seselwa alokazyon lafet Pak. Prezidan i swet tou Seselwa en bon lafet Pak. I dir ki pandan sa pandemi, malgre defi ki nou pe traverse, nou pa pe kapab zwenn pour selebre sa lafet Pak. Sa lannen i fer nou adopte bann nouvo fason pour selebre nou lafwa. Pre ou lwen, nou kapab partaz lanmour, bann swe e lavolonte, malgre distans, pour mankman e nou diferans. Sa Pak i fer nou rapel ki dan sa peryod difisil, bann valer tolerans, respe pour lezot e pran swen avek lezot se bann santiman ki nou kapab partaze. Prezidan i termin son mesaz an demandan ki Bondye i protez nou pei e donn nou posibilite pour kontinyen reste ansanm dan larmoni. Avek lafet Pak, kot plizyer krwayan i normalman profite pour regroupe, selebre sa lazournen, nou lekip ti al fer letour kot le de lans popiler lo Mahé, Anse Royale ek Beau Vallon, sa i tou prenon kont ki ankor annan restriksyon lo mouvman dimoun an sa ki konsern lans. Par kont, nou ti kirye pour vwar si vreman dimoun ti pe pran sa bann restriksyon o serye pour sa enn lazournen lafet Pak. Lans Anse Royale dan ver 2 er apremidi. Pour en lans ki byen ganny frekante, i pa ti paret ki ti annan bokou mouvman letan nou lekip ti laba, sirtou pour sa zour lafet Pak. Serten pti group fanmir e zanmi ti'n zwenn ansanm, sakenn dan son kwen, e profit ler fre pour sa lazournen telman so avek en tanperatir 31 degre. I ankor annan restriksyon an se ki konsern dimoun lo lans. Dimoun i kapab al lo lans pour fer legzersis e non pa groupe oubyen fer piknik. E an vi sa bann restriksyon, serten group dimoun ki ti lo lans pa'n oule ki zot ganny filme. Lo lans Beau Vallon, la ti annan bokou plis mouvman. Apard bann viziter ki ti pe profit soley ek lanmer, plizyer Seselwa ti'n groupe lo lans. Me sa ki ti aparan se ki mazorite zot ti pe fer zefor pour gard distans avek kanmarad. Ankor la, menm parey avek Anse Royale, nou ti bezwen filme dimoun dan lwen, an vi konsern ki serten zot in partaz avek nou, ki zot konsyan ki zot pa sipoze lo lans an group, e lafreyer ki zot ava ganny en lanmann pour peye pli tar. Par kont, zot in fer nou konpran ki avek sa lasaler, malgre bann mezir restriksyon, lo lans i sa landrwa ideal pour vin pas sa Dimans. E zot in osi dir ki malgre zot pe kas serten mezir restriksyon, zot pe sey zot mye pour gard zot distans avek kanmarad e pran zot prekosyon. Menm bann viziter ti ase ezite pour koz avek medya, me serten zot in fer nou konpran ki zot osi zot in vwar ki lans i sa landrwa ideal pour pas sa lazournen ozordi e detann. An sa ki konsern COVID, Minister Lasante in rikord senk nouvo ka pozitif COVID-19 depi dernyen mizazour le 3 Avril. Lasanm Komers ek Lendistri, SCCI, i dir ki i neseser ki sekter prive i kontinyen ganny sipor ki i bezwen si i pou repran parey i ti ete avan COVID-19 ti ariv dan pei. Sa i enn bann rekomandasyon ki SCCI in fer apre ki in analiz rezilta son dernyen survey ki in fer boner mwan pase lo ki lefe sa pandemi in annan lo bann biznes. SCCI in osi met lanfaz lo nesesite ki annan sa dyalog e konsiltasyon avek tou akter letan i annan desizyon ki bezwen ganny pran lo nivo nasyonal. Lasanm Komers ek Lendistri, SCCI, in fer en seri survey depi ki COVID-19 in ariv Sesel pour konn vre leta sekter prive dapre lenformasyon ki bann biznes menm in fourni. Pour son dernyen survey ki in fer boner Mars, in annan 93 lakonpannyen ki'n partisipe. Avek bann restriksyon lo mouvman, lockdown e curfew, bokou biznes ti bezwen fermen. Annefe, dapre sa survey, 90% sa bann lakonpannyen ki'n partisipe in rikord en gran rediksyon dan loperasyon e se la ki serten in bezwen fermen tanporerman. Chairman SCCI, Oliver Bastienne, i dir ki annan lezot konponan loperasyon bann biznes ki'n ganny afekte. Nou vwar ki 95% in raporte ki i annan en gran rediksyon lo zot profi avek zot reveni. E akoz sa, zot bezwen vreman enplimant bann stratezi, bann diferan stratezi, pour ensure ki zot pe manage zot, parey nou dir, zot profit and loss. E la, sa survey i montre ki 57% zot bezwen reduce zot operating hours, 41% in bezwen apply pour bann sipor gouvernman, E 31% in bezwen fer bann negosyasyon avek bann labank, parey lo kote moratorium, lo kote payment holidays. E apre, en gran kantite in bezwen fer bann negosyasyon avek zot travayer, lo kote saler. Apard loperasyon, sa survey in osi montre ki pandemi COVID-19 in osi annan lefe lo laspe lanplwa sa bann biznes. La, dapre rezilta, 33% bann biznes in bezwen fer serten travayer aret travay ouswa redundancy. Msye Bastienne i dir ki kriter ki sa bann lakonpannyen in mete pour swazir lekel travayer ki zot pou fer redundant i enkli kalite kontra ki sa travayer i annan, kalite e nivo skills ou leksperyans sa travayer, e i annan biznes ki'n dir pa'n baz lo en nivo skill partikilye e ki travayer lo tou nivo in ganny fer redundant. An plis ki sa, 40% bann biznes in endike ki pou konmans sa bann prosedir redundancy depandan lo sitiasyon lekonomi pei e ki sipor ki gouvernman pe donn sekter prive. Apre ki in analiz sa bann rezilta, SCCI in osi fer serten rekomandasyon. Nou ti rekomann ki nou apel li en COVID-19 Resilience Package. E dan sa Resilience Package, i annan kat konponan. Son premye konponan i kote pour fer sir ki nou kapab konmans reouver bann biznes safely. E this is why ou vwar ki Lasanm Komers pe travay very closely and very well avek lasante piblik pour nou fer sir ki nou kapab konmans reouver bann sekter ki'n ganny fermen. Sa dezyenm pillar oubyen prong ki nou apel li, i lo kote bann mezir ki sekter prive pou ganny sipor avek gouvernman. E trwazyenm konponan i pour nou fer bann mezir pli targete avek bann sekter ki nou apel li dan stres menm. E katriyenm pillar i lo kote, i annan serten biznes ki pe vwar loportinite. Bann lezot biznes lo kote digital platforms ki annan, lo kote food security, lo kote bann biznes ki anvi konmans fer export. Tou sa la i bann loportinite. E nou pa kapab les sa pandemik aret nou from donn sipor sa bann zenn marmay, sa bann biznes ki vwar loportinite. So nou koz lo sa katriyenm pilye, ki mannyer nou siport sa bann biznes moving forward. Msye Bastienne i dir ki i neseser ki tou biznes i kapab ganny akse avek bann sipor ki gouvernman pe donnen. La in met lanfaz lo bann pti biznes ki i dir lenpak COVID-19 in pli grav lo zot, kot zot pe ganny difikilte pour ganny akse avek bann skim ki disponib. Msye Bastienne in dir ki sekter prive pe travay pour kapab sirmont sa gran pert ki in eksperyanse pandan sa dernyen lannen. I dir ki i neseser pour ki tou dimoun, pa zis sekter prive, i reget zot fason fer e kontinyen rod bann fason pli inovativ pour kapab delivre. Sa i nou nouvo realite. Ki mannyer nou tou nou pou konmans operate dan sa nouvo realite? Akoz nou pe still bezwen al queue up? Akoz nou pa kapab fer lo kote e-government, nou akselere sa going forward? Nou pa kapab toultan zis konfortab. Nou bezwen think not only outside the box, nou bezwen think around the box. Msye Bastienne i dir ki SCCI in soumet bann rezilta e son analiz avek Departman Lanplwa, i dir ki i pe ekspekte pour kapab diskit lo la pour fer sir ki bann lalwa ki ganny pase i zis e balanse kot i get tou dimoun. I dir ki i enportan ki annan sa dyalog e konsiltasyon si pou kree en lekonomi ki kapab repran e kot i kree lanplwa. Nou pa kapab pe lager ek kanmarad akoz i pa fer okenn sans. Akoz si nou pran en sitiasyon ki ou pe redi drwat, mwan mon pe redi gos, enn pe redi laba, enn pe redi devan, pa pou marse. Lendikasyon i montre ou ki i pou pran letan pour nou reariv kot nimero 100. Nou vwar loportinite, nou vwar sa lalimyer e nou bezwen kontinyelman travay, kontinyelman donn sa servis a serten nivo. E pour fer sa, i annan diferan konponan ki enportan pour nou regarde. E konman enn bann rezilta sa survey, SCCI pe fer sorti en gid tre byento. Chairman SCCI, Msye Bastienne, i dir ki bann biznes pou kapab swiv bann konsey dan sa gid pour pli byen zer zot loperasyon e travayer. Ti annan en porsyon sa bann dimoun ki'n reponn sa survey, ki ti dir koumsa ki 77% ti dir they are aware of sa bann prosedir lo kote redundancy. Me selman ti annan en konponan ti dir ki zot pa sure of sa bann prosedir. E nou, nou feel ki this is also en rezon ki nou pe vwar bokou bann komanter dan medya, by bann linyon ki pe dir ki sekter prive pa pe follow prosedir. I mean, mon pa konnen si sa i vre oubyen non, me selman nou kot Lasanm Komers, ki nou anvi fer, nou anvi, well, nou'n fini finalize e nou pe al issue en guide pour sekter prive, pour zot manage pa zis redundancy, be manage zot bann restructuring lo kote zot bann staff, dan en fason ki fair, dan en fason ki responsab, lo tou le de kote, lanplwayer avek travayer. Ansyen Minis pour Tourizm, Laviasyon Sivil, Por ek Lamarin, Alain St Ange, i oule redonn viger lendistri tourizm bann pti zil tropikal an Lendonezi. Sa i pou atraver lansman promosyon tourizm ant Linyon Afriken ek ASEAN. Zot a rapel ki Msye St Ange i Prezidan Lofis Tourizm pour Lafrik. Lendonezi i pli gran pei ASEAN e i oule relans son lekonomi tourizm avek reouvertir son lafrontyer. Lendonezi i reste en destinasyon tropikal popiler ki ofer en diversite kiltirel, labote natirel a en pri abordab. Msye St Ange, ki en veteran dan tourizm, in ganny nonmen pour donn en koudmen avek son lekspertiz dan devlopman tourizm Lendonezi e pour rekonstri sa lendistri laba apre ki pandemi COVID in fer ravaz. Msye St Ange pou al Lendonezi sa mwan. Ankor lanfaz pe mete lo anbeli bann lakour, plant bann plan ki ou ganny manze e pour resikle. Departman Lanvironnman pe organiz en konpetisyon pour ankouraz bann dimoun protez e anbeli lanvironnman. Lo zot kote, Lazans Biosekirite i donn konsey lo koman pour konbat bann zensek anvaisan. Sa konpetisyon i pour tou lakour, bann ki zot zarden i gran oubyen ptipti, e menm pour bann ki annan zis en balkon. Sa dernyen lannen ki'n pase, in annan plizyer linisyativ pour ankouraz dimoun pour plante kot lakour. Zofisye Lanvironnman i dir zot in remarke ki bokou plis dimoun pe aprezan plante e zot pe anvi kontinyen ankouraz zot atraver sa konpetisyon. Nou pe anvizaze fer bann dimoun vin en pe self-sufficient pour plant en pti pe legim, bann zepis, fri kot lakour. Menm, par egzanp, dan kategori balkon, bann dimoun i kapab plant zot zepis, zot legim, leti, bred, melanz en pti git avek zot fler. Savedir ki nou le, nou ganny en melanz, nou pa pe focus zis lo fler oubyen lo legim or fri, en melanz en pti git dan tou sa la. Apre, lot keksoz ki nou anvi osi, si ou annan en gran zarden, par egzanp, bann plant endizenn pour Sesel, nou bann native plants, ou konnen. Si ou kapab ganny plant andemik, i ok, me si ou ganny bann native plants also, konbyen ou pe entegre dan ou zarden? Fri osi dan ou gran zarden. Apre, nou pe get bann practices parey water conservation. Si kekfwa ou sey fer rainwater harvesting pour aroz ou fler. Me en gro defi dan lagrikiltir i bann zensek. Lannen pase, Jira Singh ti pe byen rekolte piman dan son nouvo lakour, anba dan flat Sans Souci. Me la, landrwa kot ti annan bann pye piman in ganny ranplase avek fler. Mon bann legim ki mon ti pe plante in ganny afekte avek lipou ek whitefly. E apre mon'n deside konmsi pour aret plante konmsi, akoz sa bann keksoz i fatigan konmsi. Avan mon ti pe sey met en pe squeeze dan delo. E apre nou'n sey plant en pe pisanli par deryer. E pisanli vi ki son loder i bon pour sa bann plant. E ki kantite fwa ou ti pe spray? Pa tro bokou fwa. Zarden Georges François Mont Buxton osi pe ganny atake avek bann zensek. I montre zofisye biosekirite, Ravi Moustache, sa bann plant. I annan plizyer fler ki'n fleri dan plantasyon ziromon, me laplipar zensek in pike, ki vedir i pa pou fasil raporte. Msye Moustache i dir i annan sirtou de zensek ki pe atak bann plantasyon dan pei. Sa i mous melon ki atak bann legim parey zironmon, ek en lot mous fri ki apel Mediterranean fruit fly. Non, trwa steps ki fodre ou swiv, en. Sa enn premye i sanitasyon. Sanitasyon, sa vedir tou bann fri ek legim ki'n ganny pike, fodre ou anmase, ou detri. Sa i anpes zot popilasyon kontinyen agrandi. Dezyenm, se sa ki nou apel mat blocks. Bann blok ki annan en atraktan melanze avek en ensektisid ki atrakte sa mous fri, apre i touy sa mous fri. E trwazyenm, ki nou apel bait application, se en labwet ki osi atrakte sa bann mous fri e nou melanz en pti gin ensektisid avek, ler sa bann mous fri vin manz sa labwet, zot mor. Me premye pa pour kontrol sa bann zensek annwiyan, i konmans avek varyete sa plant. Selekte en varyete ki pli adapte avek ou kondisyon kot ou pe plante. Akoz i annan detrwa varyete ki kapab fer pli byen dan later rouz, en pe ki fer pli byen dan later disab. Dezyenmman, si ou kapab kit ou plan an bonn sante. Sa, la nou pe koz kote delo, ou donn li son delo, son fimye, son langre, ou fer sir i ganny ase soley kot i ete. Prezan en plan ki pli healthy, i pou pli rezistan avek bann pes ek maladi. En lot zensek ki pe afekte bann plant i lipou, parey lo sa pye brenzel. Nou kapab servi delo dan en rakor ki nou kapab fer li en presyon en pe o. Nou spray lo sa bann plan. Nou spray li ase for pour li detas sa bann zensek lo sa plan, e sa bann zensek ki tonm ater, ler zot tonm ater, bann lezot zensek i vin manz zot. Son lot metod kontrol se delo savon. Nou kapab servi parey en pti kwiyer squeeze dan 1 lit delo e nou spray lo sa bann plan. Nou repete apre 4, 5 zour. I pa tro rekomande pour fer li toulezour, akoz savon i pa tro bon pour bann fey, selman apepre tou le 4, 5 zour ou kapab repete. Trwazyenmman, i annan bann ki nou dir biopesticides ki nou kapab gannyen lo bann store lagrikiltir, lo Mahé, Praslin. E sa nou pe rekomande pour bann dimoun ki plant kot lakour akoz i en pe pli safe pour lanvironnman. Dezormen, se sa osi ki Geraint in konmans servi pour esey touy bann lipou lo sa dernyen pti pye piman ki reste li, ziska ler i rekonmans plant bann manze. Apard plante, Departman Lanvironnman pe ankouraz bann dimoun pour servi bann keksoz resikle pour plant avek oubyen plant ladan. En lot zabitan flat Sans Souci, Cheryl Songwa, i montre nou son bann nouvo po fler dan laform kanna, papiyon ek krab, ki'n fer avek bann gro boutey delo. Bann po ki kapab swa met lo son balkon oubyen met ater. Kot mon pe travay, mon ansenyan, so mon art teacher ti'n fer, i ti pe vann, so mon ti aste pour mon plant ladan. Akoz mon vwar pour dir en bon fason pour resikle bann boutey, and then nou pa konnen ki pour fer avek. Reginald Hoareau i montre nou en lot lide kreativ lo ki mannyer dimoun i kapab fer zot prop po fler pour anbeli zot zarden an servan bann materyo resikle. Parey sa i en vye servyet ki'n vye. Dan plas nou zet li, nou pou fer li, nou pou transfer li dan en po, en flower pot. Isi nou'n fini mix nou siman, nou fer li en pti pe anlo, pour ki letan tranp sa latwal ladan, i kapab ebib byen sa delo siman. Apre ki sa servyet in byen ebibe, i moul li lo en po fler ki latet anba, ki pe tenir lo en pike. I met en plastik lo sa po fler pour ki sa servyet pa kole avek sa po fler. I fer bann pli ladan pour ede donn li en zoli laform. I pran apepre en zour pour sa kous delo siman sek byen. I repet sa prosedir omwen trwa fwa pour fer li pli dirab. Konnen letan nou ti dan bann letan lockdown pour COVID, premye lockdown ki ti fer, nou ti pe rod en pastime. Akoz i boring lakaz, konmsi napa nanryen pour fer. So, mon dan fournen, mon al en pti pe lo website, bann DIY website, oubyen lo YouTube. Zis pour gete ki mon kapab fer kot lakour, konman en lokipasyon. E vwala, mon ti come across sa bann zafer po fler, e ler nou konmanse nou osi. Nou konmans li pti pti, byen senp. E apre la, nou'n fer li vin en nivo profesyonnel, ki nou pe fer konman biznes osi. Pour son bann kliyan, Reginald i servi bann materyo nef. Me kot lakour, i dir bann dimoun i kapab servi plizyer lezot materyo resikle. Letan mon ti aste washing machine, sa ti son fon anba, son leponz ki sa washing machine i asiz ladan. Sa se en bout tol, bann bout tol ki annan kros, ki ploye, ki ganny sa shape ron koumsa tol. Apre, letan ou'n fini ganny sa shape, letan ou'n met siman lo la, apre la nou pez ek ledwa, nou peze, fer antre pour fer sa pti fler lo la. Zofisye lanvironnman i dir dimoun pa bezwen servi zis bann keksoz resikle kot lakour, me i enn bann kriter dan sa konpetisyon. En lot kriter se partisipasyon lezot manm fanmir ek lenpak ki i annan lo bann zannimo ek zensek dan zalantour. I pou annan trwa pri dan sak kategori. Nou pa pe rod gro, gro, gro pri larzan, akoz nou pe osi donn bann lekipman, bann zarden, bann dimoun ki annan zarden, tou bann lekipman, bann plant ki zot kapab servi dan bann zarden. E nou osi pe vwar en pe parey kokodmer pou reste konman nou bann premye, parmi nou bann premye pri. Nou osi pandan lannen pe esey rod bann fason pour fer bann pti prodwi, bann pti video, par egzanp, kot kan ou fer grefye, kan ou fer en pti konpos, konmsi pour nou build up lo la. Lazans Biosekirite osi pe ofer zot led okenn dimoun ki bezwen konsey lo bann zensek. Dernyen zour pour anrezistre dan sa konpetisyon i lafen Avril, e bann zarden pou ganny zize lafen Out ek konmansman Septanm. Ordinèrman, letan otour Pak, dimoun, sirtou bann zanfan, i espere pour ganny bann dizef Pak ki fer avek sokola. Sa lannen, sa in en pe rar isi. Sepandan, sa ki konsern bann dizef ordiner, sa i ankor annan. E i annan en poul lokal ki'n ponn en dizef dan en laform vreman drol. Sa ti arive Vandredi Sen kot en lakour Anse Royale. Sa poul ti'n deza ponn de dizef oparavan, e dapre son met, sa bann dizef ti en laform normal. Son met i dir i fer premye fwa ki sa poul i ponn en dizef drol koumsa. Avan nou termin bilten, annou revwar bann gran tit. Levek Dyosez Por Viktorya in dan son mesaz Pak demann bann kretyen pour koste pli pros avek laparol dan sa pasaz ki Kris in fer. Levek Dyosez Anglikan li, in demann tou dimoun pour gard lafwa e partaz mesaz larezireksyon, lanmour ek lespwar. SCCI i dir ki kominote biznes i bezwen sipor e i neseser annan konsiltasyon kontinyel pour ki sekter prive i kapab repran. Nou'n aprezan ariv a lafen sa bilten. Mersi pour ki'n swiv e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Pas en sware agreab. Bonswar.